Om Swastiastu. Titiang I Wayan Sutama sekeluarga mengucapkan Rahajeng Nyanggra Rahina Nyepi tahun Saka 1941. Dumugi prasida nglaksanayang catur brata panyepian kanggen sarana mulat sarira ring angga suang-suang. Rahayu. Om Santi, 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 Om.